Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nawb. Kuv zoo siab uas hnub no kuv yuav los hais ib zaj me neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Zaj me neej neeg no yuav hais rau cov es nyiam nyiam mus tua nag tua noog, mus yos yos hav zoov nawb. Zaj me neej neeg no kuj muaj lub npe hais tias mus yos yos hav zoov, mus tua kaus thiab tua npua teb, es txiv tua raug tub es tub tuag lawm es txiv tu tu siab kawg nawb. Es kuv yuav muab kuv zaj me neej neeg no xa moo lug rau cov es nyiam nyiam mus tua tsiaj hav zoov nawb. Es kuv yuav muab xa rau nej cov es nyiam nyiam mus tua tsiaj hav zoov, ces nej mloog es txhob muaj zaj me neej neeg ntxiv zoo yam txiv ntxawm Nyiaj Kuam no nws zaj lawm nawb. Uas no peb los nrog txiv ntxawm Nyiaj Kuam nws mloog nws zaj me neej neeg thaum pib kom txog thaum xaus seb yuav zoo li cas nawb. Thaum no hauv peb lub zej lub zos uas nyob rau lub zos Hib Xam, thaum no peb nyob rau lub zos Hib Xam no ces kuj tseem npaj npaj noj kawg li thiab na. Hauv peb lub zos peb kuj muaj hoov hiav kawm txog 120 xwb, kawm dhau li 120 lawm ces yuav xa mus kawm rau lwm lub zej lub zos lawm. Thaum no kuv tus tub twb kawm tag 120, ces kuv twb xa kuv tus me tub mus kawm nram lub zos Nas Pas uas nram lub nroog Moos Qhas. Thaum no kuv twb xa kuv tus me tub mus kawm tau li peb lub xyoo lawm. Xyoo no ces kuv tus me tub twb kawm rau mos xij lawm. Thiaj li ces hnub no uas yog vas xaum vas thiv, kuv tus me tub thiaj tias kuv tus me tub nco nco kuv thiab peb sawv daws li lawm es mus ntev ntawd lawm ces yuav los saib peb. Kuv thiaj hais tias me tub, yog los los li ib hmos es mam rov qab, es los saib peb thiab mas los ib ob hmos ho mam rov qab. Lub sij hawm thaum ntawd kuv tus me tub kuj los puag nram tsev kawm ntawv los los, nws los txog ces nws kuj los pw hmo ntawd kuj tag kis kaj ntug. Ces kuj muaj peb ib tug hlob nws kuj tuaj yaum kuv hais tias kom peb mus tua npua teb. Kuv hais tias puas pom npua teb mas? Nws hais tias, o, kuv tus me tub hais tias kuv tus me tub los puag nrad los mas pom ib tug npua teb hla kev mas loj kawg, es thiaj li hais kuv kom kuv yaum ib co neeg es peb mus yos no. Thaum ntawd, lub sij hawm thaum ntawd mas pob kws tab tom siav zom zaws thiab nplej siav zom zaws ces ntuj tseem los nag, los nag tshauv xuj xuav ces tseem pom kaus npua teb li ntawd ces lawv tseem sib yaum sib yaum sib yaum li ntawd. Lawv thiaj tuaj yaum kuv ces kuv kuj hais tias, o, hnub no los tsis mus dab tsi thiab, yog mus no ces mus ces mus xwb tiag. Thaum ntawd lawv kuj yaum kuv li ntawd ces kuv kuj hais tias mus ces mus. Kuv thiaj hais kuv tus me tub hais tias, me tub, hnub no wb tsis mus dab tsi thiab ces wb nrog lawv mus caum npua teb, es koj puas mus na? Kuv tus me tub thiaj hais tias mus hos txiv, tseg ntev ntev kawg lawm, es kuv tsis tau nrog nej mus caum npua teb, es kuv nrog nej mus caum npua teb thiab. Kuv thiaj hais kuv tus me tub hais tias, me tub, yog koj mus thiab ces mus ntim ib qho mov thiab mus ntim ib lub tais thiab ob dab diav thiab ntim ib taub dej nawb, es kiag li ntawd mus ib pliag peb tshaib plab es thiaj tau noj. Kuv tus me tub txawm mus ntim tsuag tsuag diav thiab mus ntim tsuag tsuag tais li ntawd. Kuv hais tias, me tub, nqa rab phom kej xwb thiab os, ho kuv ces kuv yuav nqa rab phom kaub no xwb. Rab phom muaj kaub no mas npua teb nyob deb los thiaj tua raug npua teb, ho koj ces lam nqa rab phom kej xwb. Thaum ntawd kuv tus me tub thiaj li nqa kiag rab phom kej, kiav tsuag tsuag suab, kiav tsuag tsuag tshuaj. Wb thiaj li mus tom peb peb tus hlob lawm, lawv kuj yug tau ib pab lawm thiab, kuj muaj li rau xya leej. Peb txawm mus cawm npua teb, peb kuj mus tog tau tus neev npua teb lawm thiab. Peb kuj mus raws raws tus npua teb ntawd ib hnub los ua cas tsis tau tua li. Tsis tau tua li ces peb kuj raws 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 npua teb los txog 3 moos los peb raws tsis tau tus npua teb li, peb tua tsis laib tus npua teb li ces thiaj li hais tias aub los sab lawm thiab, ho neeg los kuj sab lawm thiab es yuav tsaus ntuj thiab ces mus tsev, mus tsev rau yog tag kis nquag no mam tuaj caum, ho yog tsis nquag no los kav kav liam. Thaum ntawd thiaj li sib tham sib tham li ntawd. Txiv ntxawm Nyiaj Kuam no, kuv tus me tub no, nws txawm hais tias nws mus saib tom ntej thiab nws caij ib tug me aub uas yog tus aub caum caum npua teb caum kauv mus rau lawv tom ntej es mus saib seb puas pom npua teb. Yog pom npua teb no ces nws raws npua teb tod los es peb nyob tom no tos ces peb tua xwb. Thaum no kuv tus me tub txawm mus rau tom lub me nyuam laj roob ntawd rau sab tod lawm. Mus rau ntawm lub me nyuam laj roob sab tod, tom lub me kwj ha rau sab tod lawm. Kuv tus me tub thiaj txhob aub rau thiaj li caum ceev ceev tod los, peb nyob tom no tos ces txawm xav hais tias, ua, kuv tus me tub caum npua teb los lawm, es peb khiav mus tos. Thaum ntawd ua peb tus hlob no thiab peb kuj ob peb leeg peb kuj sawv tsees mus sib tw mus rhia mus nyob tod tos. Ces kuv tus me tub kuj caum npua teb lawv lub me laj roob tod los. Los txog ces tus npua txawm mus me ntsis rau pem lub me laj roob lawm, ho kuv tus me tub ces tseem los ncaj ncaj tom lub laj roob, tav tav laj roob tod los. Ces los tsis tsuag tsis tsuag aub los coob npaum thiab, npua teb los npua teb thiab. Kuv tus me tub kuj raws npua teb tod los. Los ces kuv nyob tom no tos ua cas kuv pom dub muag zoog dub muag zoog tod, xav hais tias ntshe yog tus npua teb lawm. Kuv thiaj li tib phom nws, kuv tus me tub ces tsuas tias, Huab, leej twg tua kuv lawm, raug kuv lawm. Kuv tus me tub ces hais tau li ntawd xwb na, kuv thiaj li xav hais tias, Ua, kuv tua raug kuv tus me tub lawm os. Kuv thiaj li tso plhuav kuv rab phom, kuv mus khawm nkaus kuv tus me tub. Kuv tus me tub ces ntshav ces tsuag lawg lawm xwb, ntshav ces los loj li loj. Ntuj ntuj, tsam no es cas es tseem tsis tuaj tua tau npua teb es tseem tua raug kuv tus me tub lawm thiab os. Thaum ntawd kuv ces quaj li quaj lawm xwb. Peb tus hlob lawv los los lawv cem cem kuv kawg, lawv hais tias cas tsis ntsia zoo es mam tua, es cas lam tau lam tua no, tsam no es seb yuav ua li cas. Thaum ntawd kuv tus me tub ces npuag ncauj npuag ntswg twb tawm tag, siav ces twb tu nrho, kuv twb tua teb ntawm lub mis, ntawm tus duav pus ntawd tshab plaws rau sab tod lawm, kuv tus me tub ces tuag tam sim lawm. Ntuj lawm, kuv ces nyoo kiag txoj kev mus yos hav zoov, txoj kev mus tua tsiaj tua txhu lawm. Thaum no kuv tua tau kuv tus me tub los no mas kuv mas tu siab tshaj plaws. Lawv thiaj hais tias tsam no zoo li no lawm no ces kom sib pab kwv mus ua dab ua qhua lawm xwb, ho ib tug khiav khiav mus ua ntej es mus hais cov pem tsev es peb kwv kuv tus me tub los lawm, es yuav coj los ua dab ua qhua. Thaum ntawd thiaj tso kiag ib tug los ua ntej, los hais kuv tus me poj niam thiab, los hais cov kwv cov tij kom lawv npaj es kuv tua raug kuv tus me tub lawm es peb kwv coj los mus ua dab ua qhua. Thaum ntawd peb kuj sib kwv sib kwv kuv tus me tub los txog tsev. Kuv tus poj niam mas quaj quaj kawg li na, nws yeej hais tias kuv txhob txwm tua lawm thiab, cas coj nws tus me tub es coj mus tua lawm xwb. Kuv tus poj niam kuj cem cem kuv kawg los kuv yeej teb tsis tau ib los li, vim nim tsis yog lwm tus tua, nws yog kuv tus tub kiag los kuv ho tua lawm thiab. Tseem chim npaum li cas los thiab tseem tu siab npaum cas los nim ua tsis tau li cas lawm, thiaj li muab kuv tus me tub coj los ua dab ua qhua tau peb hnub peb hmo tag. Thaum ntawd kuj tsis tau muab kuv tus me tub tso plig, ces kuv tus me tub kuj tau peb hnub kuv tus me tub kuj los tshawb lauj kaub tais diav nrov nrov nqaj to. Kuv thiaj li hais tias, Me tub, koj tsis txhob los tshawb tshawb li ko lawm mog. Yog koj yuav tshaib, koj tshaib tshaib koj thiab koj nqis nqhis ces los ua npau suav rau koj txiv xwb es koj txiv mam li nqa tuaj rau koj noj xwb os. Tsam no koj nim mus ua koj ib hom neeg, es peb nim nyob peb ib rooj teb es nim sib txuas lus tsis tau, es koj txhob los ua li ko, ib tsam ces luag zej luag zog luag hais koj txiv es koj txiv txaj txaj muag li na. Thaum ntawd kuv kuj hais hais li no rau, ces nws kuj ntsiag lawm thiab. Cas tau ob peb hnub xwb nws cov phooj cov ywg uas nyob nram lub hoo hias ntawd txawm xauj ib lub hauv phav rau kuv tus me tub thiab lawv ib co phooj ywg ob peb leeg nyob ces lawv tseem hu los hais tias, Ua cas kuv tus me tub cov ntawv thiab kuv tus me tub cov khaub ncaws mas kuv tus me tub rov qab sawv los mus tshawb tshawb tej khaub ncaws mas ntxhov nyo thiab muab ntawv sau sau tag zog li. Es ua li ntawd lawv tsis tau luag li lawm, es kom kuv mus nqa kuv tus me tub cov ntawv thiab cov nab ntawv thiab tej nyuag khaub ncaws ntawd tej coj los mus xa rau kuv tus me tub, ntshe kuv tus me tub tseem xav xav kawm ntawv thiab tseem nco nco, es kuv tus me tub thiaj li los tshawb tshawb cov ntaub cov ntawv no, es kom kuv cia li mus nqa xa rau kuv tus me tub. Thaum ntawd kuv kuj tau mus nqa kuv tus me tub cov ntawv thiab kuv tus me tub tej niag nab ntawv tej niag khaub ncaws kawm ntawv coj los mus xa tag rau kuv tus me tub lawm. Ces kuv tus me tub kuj ntsiag moo to li lawm, kuj los txwm li ib tsug 13 hnub, peb kuj muab kuv tus me tub xi thiab kuv tus me tub tso plig lawm. Tso plig tag lawm ces kuj ntsiag moo to lawm, tab sis kuv nim tsis muaj tub lawm, es kuv nim muab kuv tus me tub tua, tu tu kuv siab kawg. Nim hais tias yug me tub me nyuam coj los npaj tias laus los cas zoo nkaus nim dab ua yus qhov muag xwb cas, yus nim coj yus tus me tub mus tua lawm xwb os. Es tu siab tshaj plaws, tsis muaj yam dab tsi yuav tu siab npaum no li lawm. Es kuv tus me tub ces nim mus ntsiag niaj, tsis ib zaj npau suav li lawm na. Es kuv muab hais tso tseg txij li no xwb, es cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, yog nej mus yos hav zoov mus tua tsiaj, ces nco ntsoov hais tias saib zoo zoo mam li tua, tsis txhob tau lam tau lam tua, ib tsam yuav kev li kuv no ces koj quaj los kua muag yuav tsis los, koj chim siab los koj tsis pom qab ua li cas li lawm ib tsoom phooj tsoom ywg. Es nej cov thiab hais tias tseem mus yos hav zoov cawm npua teb, tej nyuag kauv, tej nyuag ub nyuag no, ntau tsav ntau yam. Es nej mus tua dab tsi los ua zoo saib nawb thiaj li tsis zoo li kuv zaj no lawm os. Es tus txiv ntxawm no nws zaj neej neeg kuv muab hais coj los tso tseg txij li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim nawb. Es nyob zoo rau txhua leej txhua tus uas nrog kuv koom thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Es nyob zoo os ib tsoom phooj tsoom ywg.